Shalom, salamat melambi. Salamat sipulung lantai melambi itu temo ulendui renungan harian Toraya ba'atu rehat allo Senin tanggal 3 bulan pitu tahun 2023. Sulo salanasang la tarang itu sangtan kada lam mesura madatun na puang matua melo ke ta pamari penanta ta palaku patunduan lan ka pasambayangan ta masambayang. Opuang ambek mamaselan kadatuan surga ki pudi syaki pakalabi tu sangami lante melambi to temo opuang. Belan naki kanasai kumua tumba ya tu mamasemi pak kaborok milako kami mintu masolan nasangkan. Lante melambi to temo opua laki basa tu sangtan kadalam mesura madatumi. Meonglikan mati kalemi opuang na yatu puang penamesalo anasonglo mengkarang ulendui pak tangaran ki siapa perangingki deno pak nayate kadami opuang la menalainan lan pak perangingki masolanasang lan penangki angki tontong umpogo ilan mintu sulapa katuangki ma kada-kada mo komi opuang sadia mo kantu tau mila mak perangi lan sangan na puang ki puang Yesu. Amin. Sulu solanasang yatu pak basanta lantai melambi to temo mangka mo dipasakka lamai Roma pasala pitu angka pitu sailako 12. Roma pasala pitu angka pitu sailako 12 ni atu laku pak perangian yang mutu angka pitu sailako angka 10. Na kuatu kadana puang matua. Aparala tapokada to temo. Dosa rakatu sukaran aluk. Inang tak ya to. Sangadin narita ku tanda itu kasalan ken natang sukaran aluk. Belan nata ku tanda itu kamailuan ken nata sukaran aluk kumua. Da mo mailu. Apa ya ton nakabutui molalan pak posangan. Tu kasalan banang diome atoran nani pakedo ilan kaleku tu mak rupa kamailuan. Belan na iya kita sukaran aluk. Putta duka tu kasalan. Dolo na tua tangun toy na sukaran aluk. Apa ya ton na sai tu atoran tuomi sulit tu kasalan. Apa aku teh mate na. Na ya tu atoran mebala ko katuan. Payanan palulako na kamatean. Belan na ya ton nakabutui molalan pak posangan tu kasalan. Ya minani untua batang na sia lalan susi to nani umpatena. Dadia tu sukaran aluk masero sia duka tu atoran masero sia malambu sia melo. Amin kadan na puang matua. Sulo solanasang dipakondi lan misa tema ya mutu di kuampokade senga mutu dolona na totemona. Ia tu pasangan atau Israel kumua ia tu sukaran aluk ia mo umpamatan tu kasalamaran. Ia mo toan na mingkuletongan umpogo itu atoran sukaran aluk belana nasanga kumua ia mo lauren dan nilaku kasalamaran. Lamorai susi pasangan na toraya tu mingkuletongan umpana ate ite melampan ada belana nasanga kumua ia mo la untonganan nisya lana pomatinuru male membali puang. Sulo solanasang. Na pamaleso Rasul Paulus kumua. Ia tu umpogo sukaran aluk tangiara dosa. Sangadin na ia tu sukaran aluk ia mo umpatandayan ki dosa. Susinna mo kamiluan siapa sandak salu na korang panan kapa. Ditandai kumua ia tu penggauran ia to kadake belana na paagagai sukaran aluk. Apa tae ga ina ke ditandai bangaris ya di kwa podo kete sia na ditengkai tu sukaran aluk. Apa ya tu dinain na tangumpogoi tangiara belan na mataku ulaku puang matua. Sangadin na mataku ulako riki atoran. Nakwaduka Paulus. Inang tae misa tau la ungkulei la umpogoi itu mintu sukaran aluk belan na inang naoton ni miki dosa. Dadia tu sukaran aluk ya pole mara uren den tolino umpogo dosa.
Sulu solanasang pantan-pantan numba dinintor lo totemo. Kasalamaran lan Yesus Kristus yamo umpasule ki lako dandan tasusi ti pamulan naton namane kombong ki puang matua. Di kombong susi rupan na puang matua. Mangka mo puang Yesu malaran kalena usondaki. Nalabak mo ki rara maindana. Tangnya mo rara olo-olo susi tu natunun na to Yahudi penggaronto isukaran alu. Susiduka mo to atoran dio na sunna. Sangadin nalan Yesus Kristus anna dibaarui matumintu na kabiasan dolo. Lan Kolose 2 ayat 10 misa nakua. Tete dio duka anna dipogau lako kalemi tu sunna tang nola 5. Diona kauntampian na pak kalian kasalan. Yamo tu sunna na Kristus. Sulo solanasang yamo to ana ala ditampe mo tu kabiasan dolo tu si mata mengkaula laku sukaran aluk. Anda diangkaran tu kamengkolan mengkaronto lan Yesu Kristus. Amin. Tati mangikure sumangat tu kadan na puang matua mangkatarangi. Opuang ambek mamase kure sumanga opuang te kadami mangka kirangi siya kinanungan lan temelambi totemo. Deno apa opuang niatu kapatonganan kisya katuang kila menggaronto lan puang ki puang Yesu. Anta mo kan lante melambi totemo siya lante allo marasan ki patu opuang. Mi pasikambela kan dio mimintu na bala siya kasanggangan. Pasakikan solanasang lan mintu sulapa katuang ki lan pengkarangan ki siya lan tanananda poki. Kure sumanga puang pagari tu salah budangki. Lan sangan na puang Yesu ki makure sumanga. Amin. Sulo solanasang angge mo inde totu panandungan talan temelambi totemo salama lako kita mintu solanasang salama mengkarang. Shalom.